危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. A train will soon be passing through track number 4. For your safety, please stand behind the yellow line.